Muy importante, muy lindo tener en estos momentos la familia unida. Yo creo que lo mejor que nos puede pasar es que la familia participe, que la familia se encuentre en esta fogata, una fogata que hacía muchos años que no se realizaba. Bueno, nos sentimos contentos, orgullosos que se haga acá en Albardón, que vengan las distintas familias de toda la provincia y bueno, y que lleguen también las autoridades provinciales. Bueno, son bien recibidos acá en Albardón, así que felicito a la Cámara de Turismo, felicito al Arte Nativo, felicito a todas las familias que también pusieron su granito de arena para que esto se realice. Así que un abrazo grande para todos. Sí, bueno, la verdad, muy contento de estar acompañando acá a Albardón, como decía, a toda la gente del municipio que ha organizado, a la Cámara de Turismo de Albardón, que hace muy poquito se ha conformado y este es el primer evento. Y al Centro de Arte Nativo, por supuesto, bueno, una institución tradicional acá del departamento. Recién me contaban que es la más antigua del país, ¿no? La verdad que, bueno, muy contento porque se revalorizan las tradiciones, bueno, la tradicional fogata, por supuesto, y bueno, y también que nos estaban contando que habían también turistas de otros lugares, así que, bueno, creo que realmente un evento que significa mucho para Albardón y para San Juan. La verdad muy contento. Venimos teniendo buenas noticias desde la Cámara de Turismo. Hace poco tuvimos lo que es personería jurídica y de ahí nos empezamos a mover ya como institución organizando este evento para las familias de Albardón y para que resurja el turismo acá en este departamento, cosa que viene creciendo también en forma muy rápida, muy ágil. Así que bueno, esperamos estar a tono con esas necesidades para atender la gente que viene acá. La verdad que muy agradecido porque desde todas las instituciones nos han apoyado. Desde el Ministerio de Turismo de la provincia, la municipalidad, la Directora de Cultura, el predio del Arte Nativo de Albardón, que es un lugar hermoso y que hay que darle vida, lo tenemos que utilizar y qué mejor que utilizarlo reviviendo estas tradiciones que la mayoría de nosotros siempre hacíamos en la esquina, hacíamos un fogón. Voy a pedir un fuerte aplauso para el fuego que está quitando nuestras penas.